Catherine Webb, mae'n syndod faint o bobl sy'n meddwl bod yr offeryn yma yn perthyn yn nes at deulu'r piano a'r harpsichord nag i deulu'r offerynnau chwith. O, wir? Ond mewn gwirionedd, offeryn chwith sydd gyda chi fan hyn, nid offeryn allweddell. Mae'n perthyn yn nes at y ffliwt a'r obo, nag yw at y piano fel y cyfryw, gan taw air wrth gwrs sydd yn creu y sain yn yr offeryn yma. Nawr, dyma chi'r hyn fysa'n cael ei alw yn English organ neu yn American organ, gynno ni fel Cymru yn y ganrif ddetha. Ond does dim cysylltiad o gwbl rhwng yr offeryn yma ac naill ai America na Lloegr gan yng Copenhagen ddyfeisiwyd yr offeryn yma gan feddyg yn yr ail ganrif ar bymtheg. A mewn gwirionedd, y ddyfais wrth gwrs yn seiliedig ar wneithuriad yr ysgyfaint. Dyna yw sail yr offeryn yma, a'r pedalau wedyn ni wrth gwrs yn creu yr air y tu mewn i'r offeryn sy'n creu y sŵn yn y pen draw. Mi fysa offeryn fel hyn yn cael ei ddefnyddio mewn gwahanol ffyrdd, naill ai mewn cyd-destun teuluol, fel offeryn teuluol, naill ai wrth gwrs fel offeryn mewn capel, nid mewn eglwys gan bod e'n offeryn mor fach, neu hyd yn oed fel cyfeiliant i gerddoriaeth mewn sinema, fel cyfeiliant wrth gwrs i ffilmiau di-sain.